ខ្ញុំកំពីស្នាសូមរូបបងប្អូនលោកតាមងារគ្រូបុយតកកតាមមានវត្តមាននៅទីនេះជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អំពីកម្មវត្ថុវត្ថុបំណងនៃការបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍សាធារណៈរបស់ពួកយើងខ្ញុំគិតថាពួកយើងគិតថាពួកយើងគ្មានតម្លៃសោះឡើយបើសិនជាពួកយើងហៅបងប្អូនឲ្យមកបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកយើងទាំងបងប្អូននឹងបានយល់អំពីវត្ថុបំណង នឹងអំពីវិធានការដែលពួកយើងចង់យកទៅដោះស្រាយបញ្ហាដែលកើតមានក្នុងសង្គមដូច្នេះហើយពួកយើងបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍មកយើងគ្មានបំណងចង់ទាញឲ្យបងប្អូនមកបោះឆ្នោតឲ្យគណៈប្រឹក្សាសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យទេក៏ប៉ុន្តែការផ្ដល់មូលដ្ឋានក្នុងការពិចារណាទៅវិញទេដែលយើងជួលឃើញថាគឺជាកិច្ចការត្រឹមត្រូវកាលណាបងប្អូនមានមូលដ្ឋានក្នុងការពិចារណាបងប្អូនអាចជ្រើសរើសគណៈបដិយោបាយណាមួយ ដែលអាចសម្រេចវត្ថុបំណងរួមរបស់បងប្អូនបានយើងរំពឹងថាដូចនេះយើងនឹងយើងគិតថាដូចនេះកាលណាបងប្អូនយល់បងប្អូនអាចជ្រើសរើសគណៈបដិយោបាយមួយដែលអាចនាំបងប្អូនទៅសម្រេចវត្ថុបំណងរួមរបស់បងប្អូនបានយើងយល់តែអញ្ចឹងកាលណាយើងហៅគេឲ្យបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបដិនេះឬគណៈបដនោះទាំងបងប្អូនមិនយល់ពួកយើងគ្មានតម្លៃទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូន ស្វែងយល់អំពីវត្ថុបំណងរបស់ពួកយើងស្វែងយល់អំពីវិធានការដែលយើងរៀបចំក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាជាតិរបស់យើងពេលណាបងប្អូនស្វែងយល់បងប្អូននឹងស្គាល់ពីតម្លៃនៃគណៈបកនេះមួយនេះគឺជារបៀបនៃការធ្វើការថ្មីយើងអត់មានការតែងតែចិត្តទេព្រោះអ្វីពីព្រោះយើងមានវត្ថុបំណងរួមទាំងអស់គ្នាយើងគឺជាជនរងគ្រោះនៅក្នុងសង្គមនេះ យើងយល់ឃើញថាមានគណៈបច្ចារណហើយតែគេបង្កើតមកវាមិនសមជាមួយនឹងបំណងរបស់យើងផ្ទាល់តែសោះយើងចេះតែមើលឃើញថាអ្នកនយោបាយទាំងអស់នោះទាំងដួងចិត្តក៏មិនស្មោះត្រង់ចំពោះជាតិមាតុភូមិគេមិនស្មោះត្រង់ចំពោះពាក្យសម្ដីដែលគេបានបញ្ចេញទៅក្នុងសង្គមគេបានបោកប្រាស់គេបានបាត់បង់បំណងអាក្រក់ដែលជាផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គេនៅពីខាងក្រោយក៏ប៉ុន្តែពាក្យសម្ដីរបស់គេ គេបង្ហាញជាប្រធានគេគិតផលប្រយោជន៍ទៀតទាំងដួងចិត្តរបស់គេក៏ជាដួងចិត្តមិនសុចរិតទៀងត្រង់ចំពោះជាតិមាតុភូមិក៏ដូចជាចំពោះការងារដែលគេកំពុងតែធ្វើហើយទស្សនៈក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាប្រទេសជាតិរបស់ពួកគេក៏មិនសមស្របអញ្ចឹងបានខ្ញុំចិត្តតែរំលឹកបងប្អូនម្ដងហើយម្ដងទៀតឲ្យបងប្អូនរៀនមើលគោលនយោបាយរបស់គណៈបកនេះមួយនេះមួយយើងជាមនុស្សយើងកើតមកយើងមានក្បាល យើងមានក្បាលមួយដែលមានបញ្ញាអាចពិចារណាបានបើសិនជាបងប្អូនមើលដោយចិត្តទៀងទាត់មើលដោយប្រើបញ្ញាបងប្អូនអាចយល់អំពីវត្ថុបំណងរបស់គណៈបកនោះផងបងប្អូនអាចយល់អំពីវិធានការអំពីសមត្ថភាពការយល់ដឹងរបស់គណៈបកនោះក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាប្រជាជាតិផងបងប្អូនមើលគោលនយោបាយរបស់គណៈបកនេះមួយនេះមួយ បងប្អូនបំណងរបស់គណៈបកនឹងថាតើគណៈបកនឹងមានបំណងយ៉ាងម៉េចទី2បងប្អូនមើលឃើញវិធានការហ្នឹងវិធានការក្នុងការដោះស្រាយហ្នឹងបងប្អូនយល់អំពីសមត្ថភាពការយល់ដឹងរបស់គណៈបកនឹងក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាផងវាជាចំនួនស្មារតីបានមួយចំនួនហើយក្នុងការឲ្យបងប្អូនសម្រេចចិត្តចូលក្នុងខ្ចលនានយោបាយណាមួយកាលណាបងប្អូនមើលគោលនយោបាយរបស់គណៈបកវាជាចំនួនស្មារតីមួយចំនួនហើយ ដើម្បីឲ្យបងប្អូនសម្រេចចិត្តថាតើបងប្អូនគួរចូលរួមនឹងគណៈបកនយោបាយនោះជាវៀងបងប្អូនអត់ស្ដាប់គាត់ទៅសោះរួចហើយបងប្អូនវិនិច្ឆ័យថាអាណាក៏ដូចអាណាដែរមនុស្សប្រភេទហ្នឹងណាបងប្អូនព្រះក៏ប្រោសមិនរួចដែរបងប្អូនពីព្រោះគេលែងជឿលើក្បាលខ្លួនគេទៅហើយនោះគេលែងជឿលើក្បាលខ្លួនគេថាគឺក្បាលខ្លួនគេទេដែលជាអ្នកវិនិច្ឆ័យថាបុគ្គលនេះល្អឬបុគ្គលនោះអាក្រក់ ប៉ុន្តែគេមកយកតំងមានន័យថាគេអត់ហ៊ានស្ដាប់កម្មវិធីនយោបាយអត់ហ៊ានស្ដាប់ការអត្ថាធិប្បាយរបស់គណៈបកអីតើគេយល់ថាក្បាលគេនឹងប្រើការលែងការឬយ៉ាងម៉េចបើសិនជាក្បាលរបស់គេនៅប្រើការការទៅបងប្អូនទោះបីគណៈបកនោះនិយាយអីនិយាយទៅទុកទៅខ្វងអត់និយាយមកចាំខ្ញុំអ្នកស្ដាប់ខ្ញុំមកពួកក្បាលខ្ញុំមកមិនមែនដូចកង់ដាច់លីមទេទៅមុខទៅទៅក្រោយក៏ទៅរហូតតែ
Tiếc cả là anh tích tiếc từ mốc ạc ca cho chóng. Mẹ khua cả ba cho nhóm tỏ nặng từ mốc cả thở, ta gọi cả thở dần ấy. Khua cả ba cho nhóm ấy là bà ca ca. Nè anh chóng dây ấy thì nhớ ta. Dây thoa còn dây ta. Dây cho bái còn dây ta. Uôn bị cái nặng bạc này anh còn dây ta. Cái ấy dây ta. Tốt ở nhóm bị trả ná. Rồi hỏi nhóm sẽ ra chất rồi. Mà nụ bộ phết năng chứ mà nụ đại biến ông bạc đi xài trạng đăng này. Ủa ấy, ủa cảm nà miền bà sạm mà sạm quân trạng đâm nông lúc, lúc nâng sạm tài thỏ ai. Bên nà, bọn ôn dọc phục bán tay bì chân nà, bọn ôn nâng đăng thả tá, biết sạm đây rồi bọn bà sạm mà sạm quân chỉ biết bật. Rứ có chia, biết sạm đây đã đập riêng ai bọn ôn bán dọc là bì lạc nạc rồi bọn thông mà chết bật rứ ọt. Bọn tay bởi bọn ôn dọc thà, ố sạm bán xí đấy. Bọn ôn ác sạm bọn, mà nếu bà bên nâng á, nơi cái bài vọt nè, mai kia miết lẽ anh chịu tôi bệnh nhân chịu lại nè bông ổn, chưa mà lúc đang ốc tập mò, bông ổn đang được nông sản công bệnh nhân tập tái, muốn đang chặt đang vừa bảy mũi á, kê tới vừa bảy thọ, muốn được bao nhẹ na đang miết cầm nết, thay cho đó sai sản công nâng tam bài là biệt mày, kê tới vô cầm nết bao kê nâng một sóc dài chỉ một sản, đã bây giờ bệnh nhân rót nó còn do tay bị chà na, vì bước nông sản công đặt cá, rót cứ chỉ nhận đặt hàng cá. Bà chiếc rớt trăm tại phương tàm. Đó bắn tác khi nông sửng cung bà chiếc tập tái đại bộ dương từng học niên chiếc sản mạng chức sửng cung chiếc nhé đại miên sức nông ca khúc cơ mà tên đại học niên dương miên sức mà sả lập này. Đó chính là một trường trọng đáp thư ca nghĩa ấy trời ơi nhé từng ơ đại nước nông sửng cung nước bằng dương lòng bi bạc không bằng nông rồi bà dương trong khai bằng hốt bọt chân áo đã bay quang bia cực đất nâng. Nên cứ chưa làm việc này ca thư ca bài bà chiếc tập tái. Bên tay nơi nông sống mà bỏ dưỡng một ổn ảm hòa bằng. Bên chìa bỏ rõ tất quật ảm chôn chất sạp. Chẳng nhạc đàm miếng bóng nó bất bạc cọp. Hơi nâng miếng mặt siêu bái cho nông cao đọc sài bánh hà bà tê chết bất bạc cọp á. Tôm đang chênh bà lòng nà đây bóng vốn. Vì bố dô cầm nất dô tua sản nạc nông cao đọc sài nâng mọc bằng hàn bà bà chìa bỏ rõ. Quật ảm sạp. Quật dô thang ảm ná có đôi ảm ná đây. Mà nụ bập hên nâng bóng vốn chìa mà tu để bất lời chôn chẩm nạc đằng hai. Hai mình mẹ cầm đầy lục ta lục dưới nè. Anh ta sẽ đặt đầy nắng nè. Xong bách đặt mây sao sẽ lá khá khôn chậm nè. Mặt tất tê bằng ổn. Giang mạch. Vì là chưa từ lưng các bác luôn biết hạp ra cá cá thế giang mạch. Bác các bác là bỏ viên hạp ra cá cá. Ok, dễ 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 hai bà con nâng cái trong ăn phải giỏi tốt luôn hai tôi sẽ nạp viết nó cả đó sẽ bằng hai bà tiên chiến nó cùng ác tệ bàn tay bọn ôn ọc sạp tốt ta sớt rồi hai bọn ôn vị thị trái cứ chưa bọn hết mà nốt đài mất cổ rốt luôn ai mà nốt đài miễn sao là khó bọn ôn muốn nâng vị thị trái tha nẹ đi mùi lọ nè nó mùi ạc rõ kê bác bị chà ra kê bác đăng qua rồi miễn bị bà con nâng sắp rốt tầng ơ bán kê hà mọt sợ đầy sắp đây chỉ ai lê kia tù. Mình nốt đàm miên sầm đầy thật lấy á bằng ổn. Mình nghe vị này cháy đi. Cứ chứ mình nốt trăm trời mà. Mình đang nốt nông phúm á. Miên kê cổ rốt trời mà. Vì bố ấy. Vì bố kê cứ chứ mình nốt đại cổ rốt luôn kê bằng kê mà. Kê cứ chứ mình nốt bài năng. Mình nâng chạp đàm tha bì nà môi ạc rốt rư bì nà môi lỡ. Mình nâng chạp đàm miên thị cháy. Cứ bàn tà tuôn qua đồng miên sốc rốt bì bọc cô nâng. Bàn vị thị cháy. Bọc cô là bệnh nâng mình ao cái luôn nâng á, viết lẽ cho tới nóng, ông bơ bạc nà mùi tì. Bị bố kê bạc trút bình nâng, rõ sạc cam là bạc, sạc cam là phiếp là bạc kì. Kê trút bình nâng tăng bị phía sống đấy, mà đúng tả trút bình nâng tăng bị phía sống đấy hay. Khla sống đấy là bạc luôn nâng á, khlai tới chơi sống đấy ạc bàn ca hay. Miên nay tha, mà đúng nâng á, xong bây ta ca nghiệp xe xe tiết á. Có kê chơi mà đúng để cất cú chơi ra này, mà đúng chẳng á chơi mà đúng để dồn chơi ca bà này. Bạn đang mà đúng khám ai kể hai mà đúng sống đấy rồi. Mà nó sắp đầy rơi bằng ổn này. Sắp đầy rồi bọn nhạc lấy bằng ổn này. Mà mắt á, chuyên cá là mà liên đồ là. Mà mắt, ông mắt là cả nạc bạc môn vợ cả bông thật hồi. Cái đất là dưới mà nó sẽ trở nên tiêm trọng. Miếng là tiêm trọng quân trở trọng. Cái áo dưới này dây thật cả nạc bạc nó là ổn mà mắt đi. Cái áo dưới mà liên đồ là. Bất tái ba mà nó nâng á khơi cả nạc bạc nó là ổn. Rút hai chú luôn á, ăn ta sắp đầy lấy. Hiện thì dây thật cả nạc bạc nó là ổn, sắp đầy nó cho thọc liếm. Thao tiếp liếm tầm mọ. Kế mà ôi dương thì dây á, bố kì đâm thả dương chứ mà lúc lại nổ. Một năng hà sắp đây á, dương bằng kết tục hiện sạch. Mặt ná cứ mặt nâng.
bên tai mà đôi mai bằng ổn này, dây bị sầm đây rồi mang bằng ổn, đâm khơi thang.